Pa mi por mira un aporte ku mi por a duna na hóbennan di nos komunidat. Ami a siña hopi den Toastmaster. Anto semper mi a bisa Toastmaster ta un vehíkulo pa aportá na nos komunidat pa forma lidernan. Toastmaster a forma mi komo lider i awor ami ta duna bèk i forma otronan. Anto e tabata un plaser pa traha ku hóbennan aki. Tabata momentonan ku mi a bisa, Okey. Mi di ku siña konosé e kultura apesar ku nan ta kinan, nan tin otro pensamentunan, nan tin otro maneranan di wak kos, otro maneranan di hasi. No tin momentonan ku bo ta bisa, oke. Pero e tabata un plaser pasobra durante di esaki mi mes tabata krese komo lider. Mi mes tambe siña di si bo ke guia bo mester por sa kon pa guia i kiko pa hasi pa komprondé hende. Anto esei mi a hasi ku plaser. Bosnan a krese, pero mi tambe a krese. I pa mira e sala nèchi dòrná akinan asina di e ta yena mi kurason. Danki. Ta ripará tabata un eror ku ta midi tempu di awe. Pasobra mi no stòp di papia.